Peb yuav tuaj saib ib tug me nyuam tub no seb nws muaj tsawg xyoo na. Lawv tias nws keej keej laub npab xuj thiab keej keej kawm lej lawm. Koj lub npe hu li cas? Xaim Zoo los? Hmoob dab tsi? Xaim Zoo Lauj. Lawv hais tias koj laub npab xuj keej keej, koj tsis laub npab ob kom ntau npab 11 hos? Laub npab ob kom ntau npab 11 peb mloog soj. Laub nrov nrov peb thiaj hnov. Laub nrov nrov. Ntsia lub tim no, ntsia peb tim no. Hais nrov nrov lawv thiaj hnov. Pem neej pem, pem xoo xib huv, pem xam xau xij, pem xij xam xib xoo, pem hab xij xib, pem huv xij pem, pem ces hab xij huv, pem pem huv xij xij, pem aub ces xoo, pem xij pem, pem xib, aub neej aub, aub xoo xib pem, aub xam xau ces, aub xam xau ces, aub xij xau pem, aub pem ces xij xau, aub aub pem xib, aub xib pem, aub xib, xib neej xib, xib xoo xau, xib xam xib, xib xij xib xib hab xib, xib huv xib xib ces xib, xib pem xib xib aub xib, xib pem neej ub, xib eb neej xib eb, xib eb xoo xau xoo, xib eb xam xau xam, xib eb xij xau xij, xib eb hab xau hab, xib eb huv xau huv, xib eb ces xau ces, xib eb pem xau pem, xib eb aub aub, xib eb xib. Tas los? Koj muaj tsawg xyoo? Muaj 6 xyoo. Kawm hoob dab tsi? Es kaub pem dab tsi? Es ces kaub ne? Huv pem ne? Huv pem xij xib pem. Huv kaub ne? Hab huv ne? Xam xij ne? Pem xij ne? Ha? Kaub neej ne? Es kaub ces ne? Ob, tus tub no kawm ntawv keej tiag tiag, laub npab xuj keej keej na. Nws kawm lej mas laib thib ib li thib ib lawm, thiab laib phas xas laus laib thib ib thib ib lawm. Ntsib nej no xwb na.